Banɛ ti kɛɛl kä radio Khartoum, ɣän gatdun Michael Rurwau Gai. Ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay 12, ruɔ̱n 2025. Mal kɛɛliw jɛ wä kä yɛ gua̱thnikun diaal in cieŋ yɛn diaal thi̱n. Biba, SPLM-IO biba, Doctor Machar biba, South Sudan biba. Mi thiec ɛmɛnä, wek kä kɔn diaal kɛ wanɛ run mi bo̱o̱r mi jidid. Mi banɛ te diaal te canɛ lär rɛy run mi gidim. Banɛ kɛ ba̱ny run mi gidim. Banɛ nyin kɔn tin gɔw, tin guɛy nɛn ɣöö nɛnɛ banɛ wä lär rɛy run mi jidid. Banɛ naŋ ni kɛ ce̱tkɛ min ɛ tämɛ. Ruɔ̱n ɛmɛ jay ni thi̱nɛ mi kuanɛ lɛ jiɛn thi̱nɛ kɛnɛ ruɔ̱n wanɛ thi̱n ɔ. Cikɛ bä pa̱a̱r. Mi thi kɔn moral kɔn jaath SPLM-IO rɛy run ɛmɛnä ruɔ̱n buur jidid ɔ banɛ tekɛ moral mi di̱i̱t. Bi wi̱cdan bɛ te nhial. Kä bi lo̱c kɔn bä bikɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ruɔ̱n mi jidid kɛnɛ ruɔ̱n mi gidim cikɛ päär. Banɛ wä yɛn ɛ ta̱a̱ thɔ̱a̱l inanä min la wuc guɔ̱p bi gidim wuc rɔɔdɛ puɔ̱nydɛ bi ben i̱ guɔ̱p mi jidid. Ɛ jɛn ɣöö ɛ mal jɛ wä kä yɛ yɛn jaath SPLM-IO tin ka̱pkɛ as the coming president of the Republic of South Sudan. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ta̱a̱ nan in tekɛ kɔn täämɛ. Ci mɔ ta̱a̱ ciaŋä. Mɔ ta̱a̱ mɔ bi kɔn naŋ nhiam. Mɔ ta̱a̱ mɔ banɛ Junub banɛ jɛ lɛr kä kä. Mɔ ta̱a̱ mɔ ba kɔn ŋa̱c yɛ Junub ɛn ɣöö nɛnɛ SPLM-IO ɛ party mi lot ni jɛ ɛn ɣöö bɛ wei bɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Kuay lɛ kui̱ ɛn ɣöö nɛnɛ tiak kɛɛl kɛ ŋä ɛ täämɛ. Mi tiak kɛɛl kɛ ŋä. Kɛ lar jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ radio Khartoum liŋ kɔ thutdɛ. Banɛ wulɛ wä kɛ mi wanɛ nhiam. Kɔn canɛ ti ŋuan canɛ kɛ nɛn. Kä tin diaal in kɔn in la̱r kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec. Kä kuääran ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Min mɔ very strong man. Mi lar jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ wec Junub bɛ luɔc malä. Bɛ luɔc malä. Mi cɛ i̱ guur ɛn ɣöö nɛnɛ dee gat Junub dee riɛmdɛ rɔ̱dɛ nyɔk wuth piny rɛy wec. Nɛy tin kɔn in car kä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ dee riɛm wuth piny kä Junub. Yɛn nɛy diaal in tia̱ pec cuŋä. Cɔrɔ bä lät kɛ tin kɔn in car kɛ kɛn. La̱tdɛ kɛ ruac malä. Ce̱tkɛ mi laarɛ jɛ guäth nan in tɛth thi̱n wɛn in ca miɛr thi̱n. Ɛ nɛy tin kɔn in lo̱k kɛ mal Junub. Laarɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn wuni mal mɛ thi kɔn mal mä dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mal in banɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ kɔn diaal. Mi guɛy jɛ yɛ mi ciɛ mal. Kä nɛy tin kɔn in lar kä jɛ kɛn ɛn ɣöö bi wec Junub bɛ tekɛ mal. Nɛn kä jɛ kɛn ɛ mal mi kek kɔŋ tuɔɔk. Kä thi kɔn mal mä dɔ̱ŋ. Mi banɛ dan nyɔk wä thi̱n mi den wä thany wi̱i̱ mä dɔ̱ŋ. Mal in dan ɛ bek kɔn rɛy mɛ mat kɔn kɔn diaal. Ɛ jɛn mal in nan in bi wä ni jɛn kɛ wä nhiam. Min ji̱ ram kɛl lɔ lar jɛ biɛ däär. Ciɛ bä luäŋ ɛ däk. Ruac nan in lar kɛ kuääran. Kuääran bumɛ lɔ̱ŋ. Kuɛlɛ diw ni kɔn kɔn ni tin kɔn in tin kuan jɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r. Diw ni kɔn. Ladhim mi ŋa̱cni jɛ ni wä ni nɛ kuääran bumɛ guäth nan in ca miɛt thi̱n ni tin kɔn in takä rul kɛn. Ɛ mini kɔn kɔn ni diaal in kɔn tin te gua̱thni tin go̱o̱l. Tin lar kä jɛ ɛn ɣöö movement bɛ la succeed very soon. Bi moral lan bɛ te nhial. Bi jɔthdan bɛ ɣööŋ. Ce̱tkɛ mi nani ni ɣööŋ jɔth kua̱ran. Tin kɔn ti la̱rkɛ kä Jubɛ tiamɛ kɛ. Tiamɛ kɛ kɛ riet kɛl. Kɛ ɣöö nɛy diaal in kɔn tin ca rɔ̱diɛn rialikä kä ɣöö dee miɛrɛ kɛn. Ca luäŋ ɛ miɛrɛ kɛn. Kɛ ɣöö guiyɛ kɛ. Kɛ nɛy ti kɛn pith kɛ jɛn. Kä wec inan in kuarä diɛn lɛ liath thi̱n. Bi duuni jɛn cɛ dee mi la wec. Ta̱a̱ nan in te kä Jubɛ nɔ. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ guiy jɛ mi guiy jɛ ni ɣöö nɛnɛ kuääran tɛɛ rɛy rikä. Cɛ te rɛy rikä. A ram mi te ni jɛ rɛy gankɛ. Te tɔ gaatkɛ. Te kueckɛ ŋɔakɛn. Kueckɛ ta̱a̱dan i̱ cupkɛ wec. Mi ŋa̱ckɛ ta̱a̱dan i̱ cupkɛ wec. Dee ŋa̱c i̱ the coming president of the Republic of Southern Sudan. Ɛ jɛn first man. Mi lar jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn gat Junub kɔn gat South. Canɛ bä la ya kä North Sudan. Banɛ wä nyuur gueethdan. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal kulu. Ɛn ɣöö without Doctor Machar, guɛcni ɣöö nɛnɛ Junub Sudan cɛ dee bi raar. A kɔn nɛnɛ kɔn jiath SPLM-IO. Ɛ mini jɛ rɔli diaal, dua̱c macni diaal. Banɛ ruɔ̱n ɛmɛ mɛ ku kɔn ɛ jiɛn thi̱n ɛ mɛ wä kɔn run mi jididɛ. Ɛ ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn a ruɔ̱n mɛ ciɛ dee nyuuth ɛn ɣöö ɛ dee kɔn thil lua̱ŋ. Lakin cɛ bi jɔɔc bä kä kuääran ɛn ɣöö run cikɛ kɛɛl. Tɛkɛ ruɔ̱n in an in bɛ yi miɛt kä tɛkɛ ruɔ̱n in an in min bi buɔ̱mdu bɛ te thi̱n. Kɔn jiath SPLM-IO. Cuɔ̱nɛ car ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn canɛ kɛth, kanɛ kɛth. Ŋot kɔn thi̱n. Dua̱c macni ka thi̱n. Nɛy tin kɔn in lar kɛ jɛ bi wei, bi la wei ka ni thi̱n. Nɛy diaal in kɔn in ca miɛt rɛy gua̱thni tin kɔn diaal in nyuur kɛ thi̱n. Ŋot kɛnɛ buɔ̱m. Wi̱i̱ni kɔn diaal kulu kɔn gat Junub. Kua SPLM-IO. We believe kɔn nɛ ciɛ wan tuay ni te thi̱n. Kä thilɛ humiliation. Mi kuɛ lɛr kä nɛy tin kɔn in lar kɛ jɛ kɛn kɔn nɛy te naath te tɔ gat Junub. A kɔn gat Junub Sudan te dee mi̱th kɛ than kɛl, te dee rɔ̱diɛn nhɔ, te dee gatkiɛn dee lɛr kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Bi ba Doctor Machar Teny Dhurgon. Buɔ̱mdu tiamɛ Junub kɛɛliw. Rietdu kɛɛl tiamɛ Junub kɛɛliw. Min ŋot kɛ nɛy, min ŋot kɛ naath cuŋkɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ruacdu ca cam ɛ tuɔth. Thilɛ tuɔth mi muɔr rɔɔdɛ thi̱n. Rietdu kɛl tɛkɛ run ti kuɔr. Cɛ rɔɔdɛ guath. Ɛ dee wi̱i̱ jiöönɛ nɛ kɔn ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ji̱ jɛn ɛ thi̱n. Thiathi̱n kɛnɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛnɛ wianɛ ɔ ti thi̱n ɔ. Ɛn ram mi nyuuth jɛn ɣöö nɛnɛ riɛk ciɛ thuk bar. Riɛk ciɛ thuk dual. La thuk buɔ̱m, mi ci buɔ̱m. Bi ni nani wi̱i̱ yämä dee yi tiam. Biɛ juuc. Mi nani ti thi̱n nɔ. Kɔn jaath cuɛl ɛ mac ɣöö ban wä rɛy run, rɛy run mi bo̱o̱r kɛ lua̱ŋ kɛnɛ mal. Bi Kuoth wec bɛ kɔn kɛ dɛm run mi bo̱o̱r mi jidid. Dee wee bi ba supporters ni diaal tin te kä social media. Lar kɛ jɛ kɛn bi ba. Amalɛ jɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kapɛ rɔ̱dun kɛ buɔ̱m. Nhɔakä rɔ̱dun. Kä bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ very soon bia go̱o̱n bia ya cip rɛy wec kä South Sudan. Ku mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi mi gɔaa biɛ lɛr kä naath. Kɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi mi jiääk mi te rɛy naath biɛ woc. Ciɛ lɛr kɛ pɛth. Lɛl jɛ mä step by step. Mi nani ti thi̱n nɔ can ko̱o̱n nɛ ruec Junub can ko̱o̱n den jɛ naŋ. Canɛ dee mi luäŋ kɛ no̱o̱ŋ kɛ yom kɛl. Den jɛ jɛ canɛ cuuc. Ci nɛy diaal tin nyuani tin ci nyuan tin ci lɔc jɛn. Cuuth ni mi̱eth thi̱n. Dee rɔ̱diɛn bar gui̱th kuan. Bi wut duɔth nɛnɛ diëël kɛ pa̱ny. Ce̱tkɛ mi nani tämɛ mi nani tanɛ thi̱n. Ca wul wee metdan ɛ wei. Ca camɛ la̱a̱tkɛ. Camɛ mi̱eethkɛ. Kuɛ ni wä kɛ alä mɛnä. Ji̱ ram mɔ kɛɛl bi duɔth thi̱n ɔ ji̱ cam. Kä lɛ ri ji̱n. Ci kaadu dee mil puɔr. Mi dee bi cam. Ɛ raan kethdu. Mi kec luäk kɛ puɔrɛ. Ɛ jɛn wä nɛnɛ kɔn wei bi cam la̱a̱tkɛ. Nɛy tin kɔn tin ca li̱pɛ kɛn kɛ bum. Tin ci ji̱ jiɛn cuuth both. Tin ca kuakiɛn diaal ca kɛ päl. Ca mänkiɛn diaal kɛ gatkiɛn ca kɛ ba̱ny piny ɛ kɛn ko̱o̱n ɛnɛ. Bi movement bɛ succeed. Bi movement bɛ succeed ji̱ ram mi kɛl bi duɔth thi̱n ɔ biɛ ŋa̱c ɛ ŋuɔ̱n ɛnɛ. Ca bälɛ bi cam ram mi kɛ yɛ lär. Ca bälɛ bi cam ram mi kɔɔcɛ. Biɛ cam ɛ ji̱n ji̱ ram mi naan in min kä yɛ kɔak kɛ lɔcdu. Kä la ti ŋuan cikɛ gɔw. Ji̱n mi ti rɛy party cu rietku cu kɛ yääk dɔɔr. Mi bi party du biɛl wä lar jɔ̱ɔ̱r kä mäthniku te ci te kɛɛl kɛ ji̱. A muɔ̱k ni yɛn yɛn ɛ dämuɔɔr mi tia̱k kɛɛl mi lɔc junɛ mi gui yɛn ɣöö nɛnɛ lɔc ja ɛ kɛl. Ci bi ruac ɛlɔ̱ŋ gua̱thni ca̱yni, ci bi ruac ɛlɔ̱ŋ gua̱thni kɔaani. Bi nyuur lap ram mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö nɛnɛ Ɛn ɛ nɛn mi wee wä pel. Ɛ meni ganku bikɛ pel. Biba. South Sudan biba. Ɛ wecdan. Ɛ wec mi mun Kuoth. Mi cɛ puɔth tet ram kɛl ni tukädɛ. Ɛ meni täämɛ nɛ ta̱nɛ ruacɛ. Min kualɛ min ni jɛ ca mit kɛ ɣöö a cɛ ni tekɛ mi jiääm lät rɛy wec. Wec kɛ jɛ puc bi duun ni jɛn ɛ wec mɛnä. Cɛ dee la wec. Lakin cunu kualɛ go̱rɛ mi jirmin kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ duɔ̱cni jɛ nhiamdan kɛ ɣöö banɛ wulɛ lät kɛ raacdan. Lakin cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Guɛcni ɣöö nɛnɛ mi laarɛ jɛ mi ca mi kuänu kä Jubɛ mi ji̱n nɛnɛ Doctor Machar cɛ dee te kɛɛl kɛ ŋä kä Jubɛ. Ɛ jɛn ɔ te kɛɛl kɛ ji̱ mɔ. Cärku diaal in la caari thikɛ lua̱ŋ. Min lutdi bɛ thik wian kä kuthɛ dan ɛ mun Junub Sudan. Min luɔr kɛ ram mi yani mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi Junub dä. Cɛ rɔɔdɛ bi jiɛ wian kɛ ɣöö Junub tɛkɛ kuthde. Gaat tëë kɔn tëë wi̱i̱. Ɛ ni kɛ dhiman ni tuɔk kä jɛ ni ɣöö nɛnɛ bi ɣɔw tekɛ ta̱ri̱r. Ca kɛ liŋ ɛ Kuoth. Kä gat ti tɔ̱nä ba kɛ luɛl ŋa? Ba kɛ luɛl ram bikɛ pa̱a̱r. Ce̱tkɛ the coming president of the Republic of South Sudan. Ga̱a̱y ɛ la li ka SPLM-IO, Your Excellency Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, President of the Republic of Southern Sudan. Guɛcni ɣöö nɛnɛ mi ciɛ la lot diɛn ɣöö nɛnɛ jɛn ni dee cɔl inɛ. Yom la yam biɛ cɔl i̱ Your Excellency President of the Republic of South Sudan, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, rajul al gawi rɛy wec. Kɛ ɣöö ciɛ ram mi nhɔk ni mi camɛ. Ram mi nyuuth ni development rɛy wec. Ram mi car ɣöö nɛnɛ nɛy diaal dee kɛ la naath. Thilɛ ram mi dee yum let raan. Thilɛ ram mi dee jal kɛ kua̱r ti ŋuan jɛn kärɔadɛ. Kä thilɛ ram mi dee wä guic ni jɛ, ram mi ce̱tkɛ jɛ. Bishop bɛ nyuur ciendɛ. Bɛ arbiɛtdɛ bɛ kuën thuk rɛɛdɛ. Bɛ kua̱kɛ diaal in carɛ bɛ kɛ lät. Guɛcni ɣöö nɛnɛ nɔmɔ car kɛ jɛ Doctor Machar täämɛ nɛ ta̱nɛ ruacɛ. Min dee wulɛ lo̱o̱ thi̱n ɛ lo̱ŋu. Ɛ jɛn ɣöö kɔn ɛ cär kɔn diaal, kɔn nɛy diaal in kɔn in lar kä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ bath. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gatdan ni Dhurgon. Ɛ jɛn gääŋ wec. Ɛ jɛn man ni jɛn. Ɛ jɛn puɔ̱thdi jɛn. Ɛ jɛn mal ni jɛn. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ kɛɛliw ɛ mal. Kɛ ɣöö te thukɛ ni malä. Kä te thukɛ ni ɣöö nɛnɛ kɔn diaal kulu. Ti kɔn ram mi dee cany raan. Ɛŋu mi dee nan cany ɔ? Canɛ dan dee cany. Ji̱ ram mi nani laar rɔ̱ ji̱n ɛ ji̱n wudhi̱i̱r. Ɛ cap inani te ciendɛ. Ɛ yɛn kɛl. Kɛ ɣöö bi duun ni jɛn. Guɛcni ɣöö nɛnɛ Junub. Cɛ dee la Junub. Country without people is not to be a country. People without country is not to be a big people. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɛn da̱ŋ rɛw kɛ kɛl. Cap kɛnɛ lɛndiɛn. Cap mandɛ mun kɛ ɣöö cap cɛ dee wä cieŋ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Cap cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mun bi thilɛ nɛy ti yian kä jɛ kɛn. Ca dee cɔl i̱ mun. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ mun ɛ cap. Mun ɛ ram mi naan in min te thi̱n. Min puur jɛ kä puɔ̱c jɛ. Nɛy tin kɔn in tɔ̱ man Junub. Tin puɔ̱c kɛ Junub. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin lar kɛ Doctor Machar kɛ ɣöö banɛ kɛ woc rɛy ri kä mɛ tekɛ thi̱n ɛ. Banɛ kɛ naŋ rɛy buɔyä. Shukran Doctor. Wec ɛ wecdu. Wec mi nhɔk wi̱cɛ la nɛy ti ŋuan thi̱n. Ri diaal ka̱p kɛ ji̱ kɛn. Kɛ wec te rɛydɛ kɛ nɛy ti jiä kɛ te rɛydɛ nɛy ti gɔw. Cɛ nɛy ku tin gɔw tin kɔn in te kɛɛl kɛ ji̱ tin lar kɛ jɛ kɛn. Ɛ Junub ca wä jɛ bä ba̱ny raan. Kɛ Junub yäŋ yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö biɛ ba̱ny piny ɛn walɛ mi ciɛ lar gaarɛ mänɛ jɛn inan in deŋ. Wec rɛy gan känɔ a kuat wä rɛy wecdun. Dee i̱ namä kɛn dee i̱ jiö kä wärɛ. Ɛn walɛ dee i̱ ko̱r dee i̱ wä ka̱m piny ni kä London. Lakin ciɛ nhɔk. Ɛ ji̱n dee wulɛ wä nikä kä nɛy ti ti̱n dee kä ba̱ny ŋa. Wecni jɛ nɔ kɔn jiath cuɛl i̱ mac wä ɛ kɔn nɛ kɔn. Ɛ wanɛ kɛ wä nhiam buɔ̱mdan ni la ti thi̱n. Ɛ jɛ ni nan in banɛ nyɔn jɛ käp buɔ̱m. Ji̱n mi ti tɔ̱ yɛ dueelu mi guic jɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ni dan ni ci kɔn tuk kɛ nhiam mi cɛ bi succeed. Lunyni rɛydɛ bɛ succeed. Bɛ succeed. Mi lar jɛ Doctor Machar. Ɛ jɛn wut ɛ wec. Mɛ bi wec imɛnä bɛ naŋ rɛy malä. Guɛcni ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kɛɛl kɛ ko̱t mi bum mi ca bä luäŋ ɛ yieth. Ama dee luäŋ ɛ yieth. Ɣän gatdun ɛ Michael Rut Waw Ga̱a̱y la te kɛɛl kɛ yɛ. Cɛ inɛr kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ mɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn wanɛ kɛ wä nhiam. Ruɔ̱n ɛmɛ ɛ ruɔ̱n mi bi kɔn nyuɔth ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn jaath cuɛl ɛma i̱. Banɛ tin diaal in kɔn tin go̱r kɔn ɛ. Banɛ kɛ naŋ nhiam. Ba kɛ nööŋ kɔn ɛ Kuoth. Kɛ ji̱ raan mi lat in cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ka̱m kɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu Kuoth. Ɛ jɛn ɣöö kɔn ɛ bum kɔn ɛ mɛ kɔn rɔ̱dan ɛ mi̱th kɔn kɛɛl. Ɛ lanɛ kuak kɔn diaal lanɛ kɛ kɛɛl. Ɛ kä kɔn riet ni wi̱c jan kä dua̱c mac ni kɔn tin te piny. Tɛkɛ nɛy te ca tuk kɛn ni kɛ sɛn 2013. Te kueŋ raan ni kakɛ dee kɛl kärɔadɛ mënɛ täämɛ jɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö bi movement bi ta̱a̱ SPLM-IO bɛ go̱o̱n bɛ a cip. Kɛ ɣöö movement mi thiec jiec cɛ dee mi la movement. Party mi thiec jiec cɛ dee mi la party. Ɛ ce̱tkɛ min tekɛ dɔɔr täämɛ. Ɛ jɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ca party ca dee kɔa. Ɛ ce̱tkɛ min ɣän min ca kuäran ca mi̱er. Ɛ go̱o̱rkɛ ni ɣöö jɛn dee give up. Lakin never give up. Thilɛ ram mä yani mi dee give up. Doctor Machar cɛ dee give up. Ɛ kɛ cur mi cɔal kɛ Junub mɛ kualɛ muc ni kɔn yum let. Ɛ mi̱eth ti tɔ̱ ma yinin ti ca rɔ̱diɛn rial kä kuɔn ɛnɛ ba Junub Sudan ba destroy ɛ kɛn. Kɛ pɛl wecdiɛn mɛ ca gaat ca kɛ päär ɛ kɛn. Ɛ kɔn wanɛ kɛ wä nhiam rɛy lätni kɔn diaal kulu tin carnɛ. SPLM-IO ɛ jɛn really jɛn, ɛ jɛn really party jɛn, ɛ jɛn really movement. Mɛ mɔ jɛn movement ɛ dan ɛ käm wec Junub raar. Ko̱n ɛ jɛn ŋuɛt ɛ dan ɛ tuuc ɛn ɣöö nɛnɛ bi Junub Sudan bi bi raar. Ɛ mi cɛ kulat ɛn ɣöö nɛnɛ lazim kɔn nu mi ca kɔn nyier ɛn ɛ tin kɔn in nhɔk kɛ kuän ɛ kɛn. Kuanɛ wä nyuur kɛ ciöt mi cɔal kä SPLM-IO. Ɛ mi bi commander in chief dɛ la ŋän kɛ wec Junub bi duuni ŋän ca dee ka̱m raar, ca dee luäŋ ka̱m raar. Ka juɔc kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn dee la nhɔk kɛ ni kuändɛ kɛn kä kɛrɛ. Ɛ ka te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in la kɔakɛ kɛ kuän. Cɛ te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in ya lar kɛn ɛn ɣöö nɛ Junub Sudan bɛ wä raar. Ce̱tkɛ mëëdan ëë cɛ lɛr cä wee nɛnɛ jɛn ram mi yieth wi̱cä piny. Kɛnɛ ram mi lar jɛ kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë mi buɔy amin cikɛ dee mat kɛɛl. Ko ca rɔ̱diɛn kuɛn. Ram mi nani lar jɛ ɛn ɣöö ŋän aŋä ram mi yiath wi̱cä piny kɛn nɛy tin kɔn in la tuth. Ɛ lar kä jɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ raan Yecu Kritho mi dee yaŋ ŋur mi dee cam ɛ raan mamɛth. Kä ci raan Yecu Kritho bä cɛ nyal cɛ i̱ dee kuɛn nyam mi mɔ nyam mithlimä. Ɛ mëë ca guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛy ti̱ti̱nä cikɛ dee mac ko̱o̱n ɛnɛ dee kɛ nyuur kɛɛl. Kamɛ ji̱ yiëë kä mi buɔy kamɛ kɛ mundiɛn. Ruac ɛmɔni guɛcni ɣöö nɛnɛ canɛ ti ŋuan canɛ kɛ nɛn thi̱n. Kä canɛ kɛ witness video ni diaal canɛ kɛ guic. La̱a̱t kɛ tin la lätdɛ. Kuɛlɛ ŋa̱n ɛ bum ni jɛn ko̱o̱n nɛnɛ ɛ dee Junub bi raar ɔ. Ɛ jɛn His Excellency, the coming president of the Republic of Southern Sudan, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛ jɛn bi remain mi ci buɔ̱m ko̱o̱n nɛnɛ bi Junub Sudan bɛ la country ma bi pa̱a̱r kɛ wi̱c Africa tin kɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi naan in go̱o̱rɛ jɛ. Kɔ I believe, but kam thɛ thinɛ Junub Sudan yɛ bä luäŋ ɛ jek. Can ko̱o̱n nɛnɛ bi cop thi̱n bɛ la̱r mi di̱i̱t bɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. Can ko̱o̱n nɛnɛ bi ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ bi wec Junub Sudan bɛ dɔk mɛn ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ rɛy wecdu. Kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt the coming president of the Republic of Southern Sudan mi lar jɛ nɛnɛ bi wec bɛ la wec, bi mal bɛ la mal. Ca kɔn bi yum let. Can bi liŋ ni ji̱ ka̱a̱cni tin kɔn ni nhɔk kɛn kuän kɛn. Ca kɔn bi mɛr kɛ ka̱a̱cni nɛy tin kɔn ni da̱k kɛ cap kɛn. Nɛy tin kɔn ni te thuk yɛn ko̱o̱n nɛ te kɛ ci ŋu kɛn ci ŋu. Can bi liŋ ni ruacnikiɛn. Kɔn jaath cuɛl ma yo. Buɔ̱mnɛ. Ko ji̱ raan mi bum ni guur min ji̱n gatdɛ mɛ tɔɔdɛ mɛ te kɛɛl kɛ jɛ mɛ bi buɔ̱m bä. Mi bum leader raan, mi bum the coming president of the republic. Bä bum ɛ guäth nan in ca miɛr thi̱n ɛ mi̱eth. Kä ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Ma na dee biɛth kany bi wee bi̱i̱ ba. Kɛ ɣöö kuääran juuc ɛ kɛ. Mi kuakä juuc kɛ lɛp. Kä dua̱c mac ni duul ɛ peli. Ce̱tkɛ mi nani tekɛ piny tömɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi Junub Sudan bi rɛy di thi ko̱r. Ɛn ɛ jɛn thok ram mi nani te rɛy thi jiɛn. Min ca dɛɛr ciendɛ. Ko̱mi cɛ kɛ luɛ dee Junub Sudan dee dam. Ce̱tkɛ mëë danɛ cɛ lar bä cɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti ŋuan cɛ lar kɛ ko̱n ɛnɛ ŋän ɛŋä wa̱a̱kɛ. Bɛ wä thu kɛ puɔ̱nydä. Thimɛ biɛ dhal thi̱n. Ci kuääran wä. Mi cɛ ku pɛn ni ko̱n ɛnɛ ca käp ca dɛɛr ciendɛ. Ɛ mi̱eth. Mana di wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn ɛ nɛ lär mɛ. Ɛ mɛ lär kɛ Nelson Mandela. Ɛ mɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi tekɛ dustur. Ɛn ɣöö ya yiɛn bi dhaatu. Ca kap nhial ɛlɔ̱ŋ ɛ dɔktor. Dɔktor ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko̱n ɛnɛ ɛ wur mɛ jɛ ni nan in mɛ man Junub kä kukɛ mal. Kä kɛn ɛ mi kɛ ji̱ mal ɛŋu mi bök kɛ cap kɛn, ɛŋu mi bök kɛ cap kɛ kɛm kɔli. Ran mal ɛ jɛ nɔ tekɛ thiec inɔ. Kɛ wec mi bi duuni development mi lat kɛ thi̱n dee la wec ɛ di. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ mi ŋäc rot ji̱n ɛ ji̱ raan bi ta̱a̱ SPLM-IO. Mi ŋäc jɛ ɣän ɣöö nɛnɛ ji̱n ɛ ji̱ raan bi ta̱a̱ SPLM-IO min yom lelɛ up to now. A wek kɛ wä nhiam wä dan runi mɔ ji̱ di̱t ɔ. Biɛ ŋa̱c ɣän ɣöö nɛnɛ wecdan. Ram min bi ruac thi̱n ba den. Ɛ ji̱ raan bi ta̱a̱ SPLM-IO. Kä ram min biɛ lɛr ɛ ji̱n. Ɛ täämɛ wec min guɛcni jɛ täämɛ ŋumɛ ti thi̱n ni duel ter thil jɛ thi̱n. Nä ca̱r inani la jäl kɛ naath ca luäŋ ɛ lätni. Ni tin ba bä lɛr ɛ kɛn kɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɔn kɛ yɛn. Kä SPLM-IO ŋa̱cni jɛn ɣöö nɛnɛ ciɛ party mi te ni one tribe thi̱n. Ɛ party mi te ni 64 tribe thi̱n. Ce̱tkɛ mi nani nɛn ni jɛ täämɛ. Kuääran nɛy tin cuŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ŋa̱a̱ni kä gaat kɛ bɛɛl tin kɔŋ. Amäni lo̱c yɔri kɛ diaal in kɔn in kuat di pɛn ɛ kɛn. Te ja̱a̱ŋ thi̱n, te ji̱ wi̱i̱ni tin kɔŋ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ɛ jɛn Junub jɛn. Dɔktor ɛ jɛn Junub puɔ̱nydɛ jɛn. Ɛ jɛn mundɛ Junub. Kä jɛn gɔɔydɛ Junub. Ko̱mi nani ni täämɛ kɔn nuääri denɛ ma wanɛ den jɛ naŋ. A täämɛ yi ben ni luk ci dɔktor cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Junub tin kɔŋ. Kɛ duec ma̱a̱c cuŋɛ kɛɛl kɛ gaat Junub tin kɔŋ. Kua SPLM-IO nɛy tin kɔn ila dua̱c kä macdɛ. Te gaat Junub tin kɔŋ bä tekɛ thi̱n. Ce̱tkɛ ŋa, ce̱tkɛ gaat Equatoria. Amɛn a Barkɛ Dhal bä tekɛ nɛy ti lar kɛ jɛ kɛn ni kɔn ji̱ SPLM-IO. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ man Junub, ciöt Junub, ɛ ciöt the coming president of the Republic of South Sudan, Your Excellency Doctor Riek Machar Teny. Coming president soon. Min bi ben la bi ruec mi gɔaa mi kɛ kɔŋ tuɔɔk. Mi cuɔpä kɛ tɔ diaal kulu ɣän gatdun ni mac kɛ rur waw ga̱a̱y. Min wec ɛmɛnä canɛ dee wä nhɔkni wä nɛnɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in bath kɛnɛ jɛ kɛn dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram in naan in lar jɛ kɛ wä nɛnɛ bi wec bi rɛydɛ tekɛ mal. Kɛ wec mi wi̱i̱ rɛydɛ wä tekɛ mal. Bi kɔn diaal dap. Ni ciekdu mi ci dee ruer wänä bɛ ruer kɛ kua̱c lɔaac. Kɛ ɣöö täämɛ kɔn gat Junub canɛ kɛ päl mɛni ɣöö nɛnɛ dee män kɔn dee kɛ dap. Canɛ kɛ päl mɛni kuën kä min päl kɔn kuën ɛ luŋu ɛ da̱w wec. Kɛ ɣöö thimɛ ji̱ kɔn ɛ rɛy lieth inan in mɔ lieth Junub. Lieth Junub camɛ nɛy te mac inin. Camɛ nɛy te ya̱r rɔ̱diɛn rialikä kɛn te ca kɛ gäk kä tueecni kɛn. Bi wulɛ jiɛɛn bi wul wä lim nikɛ. Cɛ ŋän täämɛ mi go̱o̱rä kuän ɣälɛ dee wä pɛl ni naath. Dee wä liep ni raan cieenɛ dee la jay guäth inan in ta̱a̱ nyuurɛ thi̱n. Dee wulɛ wä cuɔ̱ŋ thöpä. Mä dee kuän wulɛ wä jieth thi̱n. Kɛ dee raan dhɔ̱ŋ ɛ pɛli. Dee ruac kä radio Khartoum kä ɣöö nɛnɛ ŋu ram mi gɔaa. Ram mi gɔaa mi kä kɔŋ tuɔɔk pɛlä raan. Kä ɣöö nɛnɛ bi ŋä moc kuän ɛ jɛn ɣöö kɔn ram mi naan in min biɛ bi wuc ɛn ɣöö nɛnɛ bi wec Junub. Ci gaat kä bi pɛl ni ram mi ti tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci kua Junub Sudan cɛ kɛ ga̱a̱r rɛy duëël kärɔa. Canɛ bä moc ni jɛ support banɛ moc ni ram mi gɔaa mi ce̱tkɛ ta̱a̱ tekɛ Your Excellency Doctor Machar Teny Dhurgon Gun Ga̱a̱y Lali kä SPLM-IO. Wä kɔn kɛ wä nhiam. Shukran. Thank you. Bi mal wec bɛ te kɛɛl kɛ yɛ.